Qhov ntawm no nws yog xov xwm kub ntxhov. Peb nyob rau lub xav Hoos Kas, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái. Tsis paub yog li cas lawv muab peb kev thiab laj kab tav tas li no, tav ob ntus. Qhov no kuv yuav muab tshaj tawm rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws leej twg nrog pom thiab nrog hnov lawm los pab peb soj ntsuam qhov xov xwm ntawm no. Tsis muaj kev cai yuav mus tav lawv tej kev los yog ua li cas, tab sis lawv muab peb kev tav tag. Qhov no kuv yuav tso rau saum huab cua los yog saum ua Facebook rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws nrog saib nrog pom. Qhov ntawm no yog lawv tav ib txheej no, qhov nram no lawv tav ib txheej nram no, ob txheej laj kab, txoj kev no los rau pem peb tsev na kwv tij na. Sawv daws nrog saib, nrog hnov thiab nrog pom. Yog lawv tav kev zej zog li no saib leej nej puas yoom tau, thiab saib nej puas ua tau. Txawm leej twg los kev mus leej twg tsev leej twg zam tsis tau na. Tam sim no qhov plaub ntug no nws tseem tsis tau hais. Qhov no na, qhov uas nej sawv daws nrog pom no, tus uas tav tus laj kab no nws yog lub npe hu Cob, nws yog xeem Hmoob Xyooj na, nws tav peb kev. Qhov no kuv lam muab kuai li no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nrog pom nrog hnov nrog paub hais tias ua neej nyob tus neeg siab dub yog zoo li cas, mus txiav luag kev yog li cas. Qhov ntawm no, txoj kev ntawm no mus no rau pem peb tsev na. Lub tsev ntawm no yog lawv ib yim Hmoob Xyooj. Qhov lub tsev ntawm no nws yog lawv ib yim Hmoob Xyooj thiab. Peb cov tsev ntau tag npaum no lawv muab peb hauv kev, peb txoj kev tav tag, peb nyob tsis tau tsheb maiv mus los. Lub tsev ntawm no yog kuv lub na, kuv lub tsev yog lub no. Lub tsev tom no yog lawv ib yim Hmoob Muas, lawv muab peb kev tav tag, peb tsis tau kev nyob tsheb maiv.